Привет! Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэ маан күнүн болохтон күндү көрөөччүлэр! Кэлбит Иэйэхсит саҥа сылынан итии-истиҥ! Эҕэрдэ! Эһигини кытта бииргэ саас биэрии Сунтаар! Ах, анар, сайын! Дьэрэ доҕоттор, Сунтаар олоҥхо дойдута саҥа сылы хайдах көрүстүбүт? Ол туһунан көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн хас биирдии киһи саҥа сыл үүннэҕинэн туох эрэ алыптаах түгэни күүтэр. Ол оннук, алыптаах түгэн Айаан Петровка тосхойдо. Айаан Петров Элгээйиттэн төрүттээх блогер. Кини күннээҕи олоҕуттан кэпсээнин уонна Татыйына компания туһунан сырдатыытын дьон олус сэҥээрэр. Ороһооспо күн Татыйына киниэхэ махталын биллэрэн айфон бэлэхтээтэ. Ороһооспоҕо миэхэ бу умнуллубат түгэн миэхэ бу Татыйына фирма аатыттан уонна миэхэ бу грамота уонна бу мин хаамамай баҕарар мен барар мечтайдаабыт айфон миэхэ туттардылар уонна айфон 13 уонна бу Татыйына маҕаһыыҥҥа улахан махтанабын Герасимова Нина Прокопьевнаҕа уонна бу Татыйына маҕаһыынында мин хаамамай уруккаттан саамай мин сөбүлүүр маҕаһыыным. Бу 2025 саҥа сылы көрсөн туску норуот билиниитэ саамай киэргэммит маҕаһыын диэни тэрийдим, олохтоотум һэ. Онуоха буоллаҕына бу маннык норуот билиниитэ төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бастакыта Сунтаар сөбүлүүр атыыһыта диэн этэ, иккиһинэн Сунтаар сөбүлүүр үрүҥ халааттаах аанньала этэ, онтон үсүһүнэн Сунтаар махтанар таксиһа этэ. Онтон төрдүс сырыыга улуус депутаттарын Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин Ульяна Дмитриевна Попованы кытта сүбэлэһэн бараммыт саамай саҥа сылы көрсөргө киэргэммит маҕаһыын ханнык буолар эбитий диэни тэрийдибит. Тускулаана, оччоҕо саамай киэргэммит маҕаһыын ханнык буолуой? Саамай киэргэммит маҕаһыынынан Артемка маҕаһыын буолла. Артемка маҕаһыын хас бырааһынньык аайы дьиэтин киэргэтэн, фотозона оҥорор үгэстээх. Атыыһыт кыргыттар саҥа сыл көрсө арааһы оҥорбуттар. Норуот билиниитэ диэн буолбуппутуттан биһи олус үөрдүбүт, долгуйдубут уонна буоллаҕынан инник күрэх буол турар диэн билбэт этибит. Потому что биһи сыл ахсын киэргэтэбит. Не только хаҥа дьылга ди. 9 майга ми киэргэтээччибит. Бырааһынньыктан чабартар киэргэтэ хатыыбыт. Ото дьон хоро дьон өйдөөн көрөр эбит. Просто үөрэллэр. Өссө особо били туох так биир таккыбытын кэнниттэн дьоннор ээ кырдьык наһаа үчүгэй эбит ол кэнни хорохтор өйдөөн көрдүлэр диэбит курдук. Саҥа сылы көрсө Бүлүчээн библиотеката улуустааҕы модельнай библиотека үрдүк аатын ылар. Ол тэрээһин бу бээтинсэҕэ тэриллиэҕэ. Библиотека үлэһиттэрэ хас дьоро күн аайы Маннык илиилэринэн араас оҥоһугу оҥороллор, быыстапкалыыллар. Библиотека үлэлиир кыргыттар бары да уран илиилээхтэр. Маннык быыстапкалары кэккэ өссө нэһилиэнньэҕэ олус туһалаах маастар-кылаастары тэрийээччилэр. Эбээ эһээ таптала олус күндү, кинилэр сиэннэригэр тапталлара олус күүстээх. Оннук ээ, Савва Кириллин Сунтаар олохтооҕо. Кини сиэннэригэр анаан сыл аайы хаар оҥоһук онорор үтүө үгэстээх. Дьэ доҕоттор, Савва Саввич кэрэкэ оҥоһугун эһиги бу көрөҕүт. Уонна аттыгар сиэнэ Ева, ону кытта күтүөтэ Василий. Савва Кириллин оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн саҥа сылы көрсө маннык хаар оҥоһуктарынан күндүлүүр. Билигин аны сиэннэрин үөрдэр. Ол сылтан сыл аайы хаар оҥоһугун оҥорор, ол сыл аайы ол кэлэр символлары Дед Морозтан оҥорооччу, онно бу быйыл кэлэн сиэннэрин үөрдээри өссө үчүгэй туох маннык түгэн хааллараары бу бэйэтин сиэннэрин оҥорон ол уонна эһээтин бэйэтин курдук подароктаан бу саҥа дьылга маннык оҥорон бэлэхтээри диэххэ сөп. 225 кэлэр сылга мин эһээм Борис Николаевич юбилейа буолар 110 саастаах. Биһиги дьиэ кэргэнинэн маннык дьиэбитин киэргэппиппит. Быйыл айылҕа түмэлин төрүттээччи, энтузиаст, орнитолог Борис Николаевич Андреев төрөөбүтэ 110 сыла. Бу бэлиэ сылы Андреевтар дьиэ кэргэннэрэ ордук киэргэнэн көрүстүлэр. Дэвид, сотору кэминэн Хибиэрэп киинигэр уол дуолан олоҥхо туруоҕа. Бу олоҥхону биһиги биир дойдулаахпыт Митрофан Мартынов ааптар диэн суруйбут. Ону бу олоҥхо туруоруутугар олус элбэх киһи үлэлиир. Бу олоҥхо тохсунньу уон сэттис күнүгэр сүрэхтэниэҕэ. Кэлээриҥ! Уол дуолан олоҥхону туруорууга куораттан анаан режиссер Антон Котоков уонна хореограф Ева Шамаева кэлэн туруора сылдьаллар. Олоҥхоҕо Һунтаар нэһилиэгин үгүс дьоно кыттыыны ылаллар. Улахан спектакльбит олоҥхобут диэххэ ааспыт сыл сааһыттан этэргэ дылы күүскэ бэлэмнэнэн. Бу үчүгэй куораттан режиссердар, хореографтары ыҥыраммыт улахан тэрээһин биэһинтэ тахха киһи кыттыылаах. Бу түһүлгэлэр буоллун, атын туох ансамбллар буоллун бары народный театр артыыстара улахан биллэр-көстөр олоҥхоһуттар, тойуксуттар бары кыттаннар улахан тэрээһин буолаары турар. Саҥа сылынан! Саҥа дьылынан! Аныгы сипииргэ Көрсүөххэ диэри!